Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi dengan tulisan rasa tidak memuaskan untuk melempar satu pertanyaan. Namun, melalui video nyoe, lôn ingin melemparkan pertanyaan kepada manusia-manusia yang menakut-nakutkan manusia lain dengan isu-isu corona, siapapun mereka itu. Maka tulông jaweueb siat pertanyaan lôn uroe nyoe nyang han ék lôn theun meunyoe hana lôn tanyong peukara nyan. Meunyoe hana lôn tanyong peukara tersebut, meurasa até lôn gohlom puas dan peureulée beuneujaweueb deungon seupuas-puasnya untuk neujaweueb pertanyaan lôn nyoe. Nyang peurtama, di malam takbiran, le that-that kamoe dari anggota AFPI, masyarakat, dan ormas-ormas yang melakukan takbiran dihalang dan dihadang dengan alasan isu virus corona. Kemudian yang kedua, kasus geutanyoe di Lhokseumawe juga ada upaya untuk dilarang tidak boleh untuk takbiran dengan alasan virus corona. Kemudian uroe nyoe bak uroe Minggu uroe nyoe di Gunong Salak, ureuëng hanjeuet geujak meusak-sak, nyan ban ramé ureuëng. Ho ka pihak aparat nyang melarang takbir? Ho ka pihak keamanan yang melarang takbir? Kenapa tempat wisata tidak engkau cegah dan engkau larang dengan alasan virus corona? Kemudian saat nyoe lôn woe di Batée Iliek. Di Batée Iliek pun ureuëng peunoh meusak-sak sampai macet jalan. Ho pihak aparat? Pakon di saat ureuëng takbir keliling begitu gagah engkau ingin menggagalkan? Pakon di saat watée ureuëng geujak wisata engkau diam seribu bahasa? Pertanyaannya, apakah virus corona itu hanya merambat tempat-tempat ibadah dan sedangkan aman-aman saja di tempat wisata, tempat maksiat? Nyan mantong neujaweueb. Meunyoe nyan hanjeuet neujaweueb, nyan persis lagée ibarat ureuëng meukat ubat kurab. Droe geukurab, ban saboh tuboh geukurab. Meukat ubat kurab bak gob pane patéh. Uroe nyoe tapeugah bak ureuëng masalah teuntang masalah corona. Ureuëng hai patéh, beungéh keu ureuëng, tapaksa harus pakai masker. Hana pakai ada denda, utak geutanyoe, utak pungo tapakai. Pakon? Karena di lapangan tidak sesuai kaedah nyang tanyoe peubuet. Uroe nyoe tapeugah bak gob rabu tu, pane deungoe gob? Pane patéh buet gob? Ha, punggong droe teuma ék. Tayue rhah punggong ék gob. Kayue rhah punggong tanyoe lé bawai. Maka oleh karena nyoe, nyoe keuh peureulée lôn tanyong bak pihak-pihak nyang piôh-piôh ureuëng ngon corona, ngon ureuëng ngon maop-maop corona nyan. Ci jaweueb siat pertanyaan lôn uroe nyoe. Pakon masjid, pakon takbir keliling neularang, pakon teumpat wisata neubiarkan? Nyan mantong neujaweueb. Nyan mantong neujaweueb, ka seb ka puah até lôn óh lôn deungoe. Corona nyoe, corona jih. Peue nyoe, peue jih. Denda nyoe, denda jih. Jadi, kon geutanyoe ingin melakukan provokator atau provokasi. Tapi geutanyoe harus taseumiké ngon akai sehat. Meunyoe neuk proyek, proyek aju. Meunyoe neuk peungeuet ureuëng, peungeuet laju. Tapi bék ngon gara-gara nyan tiak peujra ureuëng, taék-layang ureuëng. Hana masker, bayeue. Uroe nyoe tajak tatamong bak ATM, hana masker hanjeuet tamong. Sang cit seolah-olah, ha? Ngon tapakai masker han trok malek mawöt geujak cabot nyawöng teuh. Trok ngon masker, bék tarék nyawöng lé malek mawöt. Nyan bak péng dum virus corona. Pakon hai beko jipéng-péng keudeh ngon teubiet dirham ngon dinar, ngon dinar. Oleh karenanya, wahai bapak aparat, wahai oknum-oknum aparat, wahai peureuté-peureuté pejabat, oknum-oknum pejabat yang mengaku penegakan hukum di ateueh nanggroe Aceh nyoe, pakon ngon corona neupiôh-piôh ureuëng? Alasan beribu alasan, menakuti orang dengan ribuan takut untuk piôh ureuëng, tetapi ngon logika manusia hana jiteurimong ata nyan. Nyan barô lôn baca informasi lagée idrop teroris di Aceh Selatan. Lagée idrop teroris, idrop ureuëng corona. Kemudian nyang perlu geutanyoe introspeksi lom uroe nyoe. Hah? Pakon óh watée tanom manyét corona, beumeucéh bak kuburan masa ideh. Hanjeuet sapat-sapat ngon kuburan ureuëng biasa, takot ék virus corona keunong awak-awak lam kubu nyan lom. Takot hana geuteubiet lé. Logika lah taseumiké. Maka oleh karenanya, pakon uroe nyoe masyarakat ineuk peugah, hai jeuet peugah takot idrop, bah lôn bantu masyarakat lôn sampaikan peue nyang ingin masyarakat neuk sampaikan. Masyarakat hai jeuet peugah, yoi, takot eunteuk idrop dan sebagainya. Bah lôn nyang peugah, nyang geuneuk peugah lé masyarakat. Pakon uroe nyoe han dipatéh corona lé bansa Aceh? Di Cina 3 minggu sagai beurita, aleuh nyan clear masalah sampoe inoe hak dah. Hana lé beurita. Tanyoe ka siteungoh thon ka mantong ngon corona nyan hana peue laén. Aleuh nyan piyo-piyo ureuëng, ngon jeuet tôb dayah lom, ngon jeuet tôb teumpat ibadah. Maka pakon masyarakat hai patéh? Pakon masyarakat ilawan? Peugah teuk masyarakat ka keuleubatan hai tem deungoe lé ata nyang peugah sinoe. Pane deungoe man. Buet ngon haba hana sesuai. Ha. Ya, maka oleh karenanya, wahai saudara-saudara, lôn neupeutrok siat pertanyaan lôn nyan bak pihak oknum-oknum aparat yang melarang takbir keliling dengan begitu semangatnya, sedangkan mendiamkan Batée Iliek yang teungoh tempat wisata, laôt-laôt yang teungoh tempat wisata, kemudian ipat, di Jomblang, kemudian di, peue takheun lom, kemudian di tempat wisata di Gunong Salak. Kenapa mereka tidak mencegah? Pakon hanya berani mencegah orang takbir keliling dengan alasan virus corona, pakon ideh han geujeuet? Nyan mantong neujaweueb, neutanyong pertanyaan beupuas até, geujaweueb. Beupuas até geutanyoe deungoe, geujaweueb pertanyaan nyan melalui pertanyaan nyang lôn lempar. Meunyoe memang gobnyan han geujeuet jaweueb dan hana geutu'oh jaweueb, nyang bék neujak jaweueb meuputa-puti, meuputa-puti, meunan uni, meunan uni, hana peureulée lôn nyan. Alasan meunoe, alasan meunoe, neujaweueb mantong pertanyaan lôn pakon. Nyan mantong peureulée lôn tanyong. Meudeh hana galak lôn jak peugah video. Lôn jak éh-éh, lôn jak istirahat-istirahat keudroe lôn. Tapi óh lôn baca media dum ka keunong geutanyoe virus corona siribée seukian. Meu'èk leubo lheueh bak piyo ureuëng. Tateumeunak sang ka, payah tapinah peucit ulée. Payah tapinah lé tasuet peucit ulée meunoe, yak lé mai jak keudeh piyo-piyo ureuëng nyang kon-kon. Meunan sang beupayah meunan. Barô puléh peunyakét nyan. Karena meunyoe tapaké peucit ulée hampah tateumeunak. Tapinah lé siat tateumeunak. Sang barô mangat soe teuh. Nyan mantong neujaweueb, ilôn kan hana peureulée mita paké, hana peureulée mita lawan. Neujaweueb mantong bri tamong lam akai. Pakon teumpat wisata neubiarkan? Pakon? Hah? Pakon teumpat takbir keliling neucegah dengan alasan corona? Nyoe mantong peureulée lôn tanyong. Lôn pike uroe nyoe meurasa até tertekan, tertekan. Han taseuôt, han taiem sang. Meurasa hana mangat. Oh, watée ka lagée nyoe, sang ka talawan awaknyan. Ka tapeugah tanyoe nyang kon ahli medis ka berbicara. Leubo geuh. Adak ahli medis nyan pih nyang ubeut-ubeut nyan hana jeuet peugah sapeue. Takot payah keuneuk bu inan, takot payah geusok bajée. Ya rayeuk-rayeuk sikam bisnis ngon proyek deuh inan dum. Meunyoe hana peue pasai lagée nyan kira ju trok bak kerahkan senjata, yak droe ureuëng corona. Trok bak model nyan kira ju ipaksa ka leubeh hayeue bak konflik. Nyang meunyoe hana masker, denda seukian reutôh. Ka meunyoe hana masker, babah kireuh ureuëng. Na'udzubillah, kiban ka fitnah, fitnah dajeue. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geukheun dalam saboh hadis, "Saya'ti zamanun ala ummati ru'asa'uhum kal asad, wa wuzara'uhum kadhi'ab, wa qudhatuhum kal kilab, wa katsirun nasi yauma idzin kal aghnam," geupeugah lé Nabi. Selagi akan datang pada masa akan trok bak umat lôn. Ha? Peumimpin lagée singa, adak pijuet-pijuet, akai meudruet. Ha? Ijih adak hék tapiléh, hana tapiléh teutap meunang. Watée di saat jimeunang tidak mementingkan kepentingan rakyat, namun dia hanya mementingkan kepentingan perutnya. Nyoe nyang berbahaya. Mereka hanya untuk kepentingan perut mereka sendiri. Nyan, ru'asa'uhum kal asad, wa wuzara'uhum kadhi'ab. Peumimpin-peumimpin lagée singa nyoe menghalalkan segala cara. Nyang kritik jih, nyang kheun keu jih akan dipenjara, nyang kheun keu ulama dibiarkan, nyang kheun keu ulama, nyang kheun keu ulama diamankan. Meunyoe nyang kheun keu presiden, langsong diberkahkan. Nyoe ka dum tingkat ka trok masa Nabi neugambarkan, ru'asa'uhum kal asad, kemudian wa wuzara'uhum kadhi'ab. Dan akan selagi akan datang pada umat lôn, menteri-menteri lagée ibarat serigala. Pakon menteri-menteri sebagai ibarat serigala? Karena menteri-menteri tersebut ijih serigala nyang geutamsilkan lé Rasulullah, nyan persis lagée ibarat ureuëng munafék. Geubée bu meulikot bék, itamong serigala lam kawan kaméng, ipakèk bulèe kaméng. Itamong serigala dalam manok, ipakèk bulèe manok. Artinya serigala kaméng nyoe tugas jih cari aman. Maka na ulama-ulama so, ulama munafék nyang dong di pintoe penguasa menghalalkan segala cara, kemudian menteri-menteri, DPR, MPR, mereka-mereka itulah yang menghancurkan rakyat. Mereka berbulu musang, berbulu domba. Nyoe keuh lé Nabi, tidak ada lagi keadilan, yang ada kehancuran. Kemudian wa qudhatuhum kal kilab, dan aparat-aparat lagèe asèe. Nabi sendiri peugah aparat lagèe asèe. Pakon Nabi mengatakan aparat itu seperti anjing? Karena anjing itu siapa yang memberi makan? Walaupun keudéh musoh nyang bi makan, meuseu Cina bi makan uroe nyoe kepada aparat, maka aparat tetap tunduk kepada Cina. Han akan tunduk kepada masyarakat bangsa. Pakon? Karena wa qudhatuhum kal kilab. Siapa mereka-mereka itu aparat seperti anjing, neupeugah lé Rasulullah. Siapa yang memberi makan, dialah majikan. Maka uroe nyoe mak dan ayah yang berbahagia, nyoe keuh nyang terjadi, realiti terjadi di lapangan uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe ibarat, ya, wa katsirun nasi yauma idzin kal aghnam. Geutanyoe lagèe kaméng-kaméng uroe nyoe. Makanya, wahai kaméng-kaméng uroe nyoe, bèk boh lumpok. Bèk boh tamon, bèk boh kawan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bersatu padu geutanyoe, jangan terpecah belah. Karena musoh uroe nyoe yang terorganisir. Maka Rasulullah mengatakan, kemudian ulama mengatakan dalam satu pepatah, "Al-haqqu bila nizam, wa yaghlibuhu batilu binizam." Musoh-musoh nyoe terorganisir. Mereka menciptakan undang-undang. Dengan undang-undang mereka melakukan pelarangan. Sehingga geutanyoe yang mayoritas bagaikan minoritas. Hana pat peugah haba sapeue. Walaupun ureueng Islam di Aceh full ureueng Islam. Watèe itôp meuseujid, hana pat peugah haba. Pakon? Karena na menteri-menteri sajan awaknyan bunoe, ya, kadziab lagèe singa. Menteri-menteri lagèe singa. Aparat-aparat lagèe asèe. Masyarakat lagèe kaméng. Asèe ka teumeusu. Gorok. Tak gorok lé sampoe. Begitulah terjadi gambaran yang digambarkan oleh Rasulullah ka trok bak masa geutanyoe uroe nyoe. Maka uroe nyoe, apakah engkau takut? Peue yo na yo Teungku neupeugah haba model lagèe nyan, ibeureukat neuh, idrop neuh, ipoh neuh. Hai, nyang kheun asèe nyan buet Nabi, kon buet lôn. Ilôn kupeusampoe hadis Rasulullah. Peue pasai yo ku ilôn? Ada orang-orang yang zalim, maka Rasulullah mengatakan, "Kalimatul haqqi afdalul jihad, kalimatul haqqi inda sultanil jair." Ya, neupeugah lé Rasulullah, jihad yang lebih afdal menyatakan kebenaran di depan pemimpin yang zalim. Ya, idza mata, apabila terbunuh, idza qatala, apabila terbunuh, peugah lé Nabi. Ha? Maka engkau akan diberikan pahala seperti pahala Saidina Ja'far dan Saidina Hamzah yang mati syahid pada fi sabilillah. Nyoe nyang neuajarkan lé Rasulullah. Sampaikan kebenaran sehingga tatanom lam até geutanyoe, rasa geutanyoe, "Innallaha ma'ana, la takhafu wa la tahzan, innallaha ma'ana." Tanom lam até geutanyoe, tidak perlu ragu, tidak perlu bimbang. Yakinkan Allah Sang Maha Penolong, tidak ada lagi yang mampu menolong selain Allah. Neukalon Ibrahim, Allah tulông neuangkat sehingga hana tutong daripada apui. Apui nyang ditot Nabiullah Ibrahim. Maka tidak perlu geutanyoe rasa yo, yo akan ipoh, yo akan disiksa, yo akan terbunuh. Tidak perlu itu ditakutkan. Karena yang pasti, kematian itu pasti. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai, hana geupeuawai, hana akan dipercepat kematian. Karena Allah mengatakan, "In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum." Soe mantong item tulông agama Allah, ibantu agama Allah, diperjuangkan syariat Allah, dikatakan kebenaran pada jalan Allah. "In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum." Pasti geubantu lé Allah. Maka di saat musoh uroe nyoe geutanyoe tapeuyot droe keu musoh, maka padahai sesungguhnya Allah mengatakan musoh leubeh yot keu geutanyoe. Kenapa kon? Karena geutanyoe ureueng Islam umum nyang mukmin mantong ramé. Nyang mukmin geutanyoe mantong jai. Tetapi lé geutanyoe uroe nyoe bagaikan buih di lautan. Hana tajeuet peugah lé ata beutôi. Hah? Beureukan tajak beuet akan tasampaikan kebenaran watée ka trok lam dayah. Rupa jih geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang peureuloh agama, kon peuudeb agama. Maka kadang-kadang na iéleumé geutanyoe kon tapeuudeb agama, tapi tamudeb ngon agama. Na geutanyoe tameurunoe iéleumé agama, kon tapeugét agama, tapi tapeureuloh agama. Deungon jalan tapeubloe ayat-ayat Al-Quran deungon hareuga murah keupada peunguasa nyang zalim, deungon tamita dalil hanya untuk keupeuntengan pribadi geutanyoe. Na'udzubillah, summa na'udzubillah, nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe. Maka oleh karenanya, lôn sebenarnya tidak perlu untuk berkomentar, karena le that gurée-gurée geutanyoe, le that ulama-ulama geutanyoe yang masih bisa bersuara. Tetapi karena hati nurani yang paling kecil tidak bisa kudiamkan, walaupun resiko harus kutanggung, maka tidak akan pernah kupedulikan dengan resiko. Yang penting apa yang ingin kusampaikan telah kusampaikan, kucanangkan kebenaran, walaupun resiko harus kuterima. Maka oleh karenanya, wahai syedara-syedara lôn banmandum, nyoe keuh nyang perlu kita tegaskan, nyoe keuh nyang perlu kita jelaskan, pakon geutanyoe takot, karena geutanyoe hubbud dunya wa tansaunal akhirah. Cinta kepada dunia, tuwoe kepada maté. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta kepada dunia, yo kepada maté. Sehingga ngon gara-gara yo nyoe geutanyoe hana tajeuet sampaikan lé kebenaran, hana tajeuet canang lé kebenaran, hana tajeuet sampaikan lé, karena yo teubunoh, yo teuh geutanyoe akan didrop, yo geutanyoe akan dipenjara. Ingatkanlah, penjara bukan suatu perkara. Lebih baik aku terpisah kepala dari badanku daripada aku harus terpisah daripada agamaku. Nyan neutanom lam até. Leubeh gét teupisah nyawöng ngon badan daripada teupisah nyawöng ngon agama. Maka inoe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, karena nyoe kan bah peukara peureulée panyang lôn neuk tausiah. Meunyoe peureulée panyang tausiah, enteuk tatausiah kembali. Tapi nyoe kan saatnya untuk tausiah, tetapi nyoe saatnya untuk menyampaikan apa yang sedang saya rasakan. Maka inoe mantong, leubeh dan kureueng mohon maaf. Kadang na kesilapan, kejanggalan, kekurangan, mohon dimaklumi dan dimaafkan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.